Jalonnée de progrès, de passions et conflits, notre belle nation en ces vertes années, tout en moi a nourri l'envie de vous conter humblement jusqu'ici ce que j'en ai appris. Avant même que soit Jésus de Nazareth, de Marie enfant roi, à sa crucifixion, un noble chef gaulois déjà se mit en quête, de peuples asservis, obtenir une union. Le plus grand dictateur que la Rome ait connu, bien avant qu'aujourd'hui le rang en soit honni, vint alors défaire l'Arverne, son ennemi, on le sait à présent, pour le bien des vaincus. Comme tout grand empire aux frontières barbares, dont l'aura s'étiole, face aux Huns, face aux Francs, ce prestige romain en nos terres va choir, devant chrétienne foi, son ultime assaillant. Premier de nos aïeux à avoir pris leçon du pouvoir éternel de telle religion, le voici couronné, baptisé, consacré. Clovis s'est élevé, et nous voilà Français. De force et de grandeur fit montre aussi Martel, qui, des Carolingiens, fut solide tutelle, repoussant de l'épée les nuées sarrasines, infestant le domaine d'horreurs intestines. De dynastie sacrée, la couronne dorée, ceint ainsi l'empereur à la barbe fleurie. Cette Europe soudée, dont il fut le nabi, là, déclinera de vile postérité. En nos siècles suivants, l'auguste promoteur d'un royaume bastion à l'image du Louvre sera d'un malheureux cœur de lion le dompteur que le peuple, devant lit de Bouvines, approuve. Par le sang de son sang s'éveillera Saint Louis, homme lige de Dieu dès la blanche régence, mais l'altruiste nature, que légende asphyxie, se perdra en coûteuse croisade à outrance. À dessein politique, le nouveau héros offrit à tout mérite d'égaler naissance. Ainsi, trouvant appui en états généraux, Philippe le maudit y spolia quintessence. Le temporel occultant le spirituel, on brûla Templier, la milice papale, œuvrant en fiefé politicien médiéval. Les biens de feu vassaux seront butin du bel. Eu égard aux Normands qui seul en prit la tête, nulle âme ne parvint en territoire anglais. Notre fiel mutuel, né d'esprit de conquête, en guerre de 100 ans, sans vie dégénérée. Séraphique pucelle, au charisme divin, menant homme en troupeau, piétinant l'occupant, à l'écoute des cieux, douce Jeanne est au sien, ce que fut Geneviève en lutesse d'antan. Son aveugle dessein de rosser le Saxon l'enjoignit à hisser sur le trône un coquin. La jetant en pâture à l'évêque Porcin, il fit poindre flamme de cendre et de tison. Vainqueur à Marignan, bâtisseur à Chambord, François, premier du nom, figurant Renaissance, se para des artistes en offrant résidence et obtint de ceux-ci un culturel essor. De titans ne pouvant gouverner de concert, le monarque mécène cède aux conquérants, laissant à Charles Quint, outre succès probant, l'attrayant nouveau monde des siens découverts. Puisqu'il n'est de saison vouée à l'harmonie, celle-ci connaîtra son lot d'ignominie. Par Luther et consorts, autrefois chahutés, l'Église ne s'émut d'ouailles massacrées. Rescapé, abjurant ses innées convictions, le bon roi navarrais satisfit les factions, mais d'un édit nantais, qui se voulait arbitre, il se vit remercié en perdant vie et titre. Officiant en régent d'un falot souverain, l'intransigeant prélat en La Rochelle craint, autocrate intendant en sa pourpre royale, renvoya dos à dos obédience rivale. Commence alors pour tous un règne d'opulence, chérubin mis à mal par noble convoitise, l'aplomb du jeune roi scandera sa méfiance à l'égard de princes courtisant son emprise.
genèse de ce temps porté au changement, où nul oncle n'opposa aux serviles courbettes, ni de corps, ni d'esprit, de sensibles arguments, la vitrine Versailles à l'agonie s'apprête. Par jeu de lumière sur la plèbe illettrée, despotisme éclairé plutôt que roi soleil, telle est Vierge Marotte en laquelle s'éveille, poudré, bien établi, le philosophe aisé. Prémisse de révolte en âpre société, le tumulte des rues fit écho aux idées, et pour salut public, Robespierre jugea, décapita Capet, puis à son tour chuta. De cette ère de trouble nos couleurs sont nées, qui bientôt claqueront comme voile en tempête, présent paradoxal du commis Lafayette, héros américain plus qu'il n'est des Français. Les jeunes républiques du monde banni ne peut trouver repos qu'après guerre finie. L'Europe mercenaire de perfide Albion ainsi s'inclinera devant Napoléon. Au combat, quel qu'il soit, mûrit son ambition, exemplaire attribut de par les faits acquis. Seule France, aujourd'hui, dans un constant souci d'auto-flagellation, l'emblâme sans raison. Même Paris, depuis, oubliant son mérite, refuse polémique ou débat d'opinion. Honte à mes congénères, niant qu'ils en héritent, car nul endroit présent n'en portera le nom. Le courage en ces temps n'est plus vertu des rois, et le nôtre cavale au timbre du canon, se réfugiant à Gand où l'on se sent chez soi, flanqué de ces ultras qui flattent les Bourbons. La fessée en retour n'en sera que plus sèche, car les jeunes valeurs versées aux quatre vents des mains du diable corse sont Thomas Mèche, embrasant monarchique credo pour longtemps. Le tiers émancipé se risque alors au front, réclamant liberté, triplant révolution, pour marier encore empire et république, faisant le jeu latent d'ambition politique. Loin des trames bourgeoises, au profit acharné, loin du bouillant succès de nos sciences sur Dieu, notre réel progrès fut vœu de charité. Gloire à toi, Hosanna, gloire au plus haut des cieux. D'autant vont émerger les chantres du social. Opposant toute classe en éternelle lutte, ils maudiront avoir, en espérant la chute, méprisant les ferments qui leur sont piédestals. Misère et injustice en sont fonds de commerce, de là leur intérêt propre à les sustenter, car ces chers phalanstères, dont les rêves les bercent, mèneront au goulag un peuple décimé. L'anarchie voit alors à l'Empire ses maux, comme les deux Victor, mis en bière voisine, l'un des veaux de Brumaire, l'autre de Dessalines, qui verront en Sedan le petit Waterloo. Tels de féroces loups de rage les victimes, convaincus de leurs droits, de leur manque d'estime, la folie va gagner les furieux communards, preuve en est qu'en la tourbe, intelligence est rare. Déjà entrebâillés, les portes de l'école se verront éventrées par un certain Ferry, qui, par même béguin pour la pédagogie, soumettra l'Africain aux lois de métropole. À la croisée des siècles, émaillé de rancœur, l'hémicycle s'octroie du pouvoir moindre trace, au profit d'un Jaurès, aux confrères acteurs, dont l'immense faconde assène coup de grâce. Soit affaire Dreyfus en qui l'on vit Judas, soit laïcité que revendique l'État, tout parti disputé revêtit verbiage qui sera désormais tricolore apanage. Une plaie en Bosnie, le sang va s'écouler, jusque dans nos tranchées, par le tigre comblé. Le talion bat son plein, Rotonde attend sa belle, mais la vie écœurée s'accorde bagatelle. Truculent contraste entre pires ennemis. France devint cigale et Allemagne fourmi, folle victime d'un pacifisme outrancier, la première en seconde ne vit les guerriers. Dans un ultime élan de fierté surannée, abusant à la candeur du suffisant français, l'État met à sa proue un lénifiant patron, faute de s'imposer, courtisons le teuton. L'élu sera Pétain, vieille gloire d'antan, de l'issue de Verdun principal artisan,
mais repus de combat, surcitèrent au trépas, le vieil homme choisit de n'agir en soldat. L'emblâmer aujourd'hui est trait d'hypocrisie. La gageure léguée par esprit non violent était de gouverner, en dépit d'occupants, un peuple désarmé, hostile à tout conflit. Il est certes moins vain, du reste plus habile, que l'on soit à Alger ou à Londres qu'Agot, de prôner résistance et ardeur en exil, d'y séduire Moulin, Brossolette ou Malraux. Mais vivre en hexagone, affranchi de tout camp, fut luxe non exempt de bassesses humaines, qu'il est dès lors aisé d'y porter jugement lorsque l'âme n'y a enduré toute haine. En l'absence du brun, le rouge est au zénith, s'adjugeant de tout progrès social un mérite. La classe bien pensante exerce son charisme, faisant la preuve d'un cérébral onanisme. S'engageant outre-mer en de sots compromis, grand Charles fut Pilate aux yeux de nos harkis, tandis que leurs bourreaux, en porteurs de valises, aux vertus affectées trouveront entremise. Le strabique écrivain en est le souverain, ce mandarin paré d'absolue vérité, nonobstant ses aïeux, vomira son venin à la truffe nantie plus que tout abhorré. Se laissant investir un certain mois de mai, la jeunesse rentière, éprise d'idéaux, privée de tout malheur, en réclamant son lot, du haut de son confort, va scander Mélopée. De laïque dictée au voile autorisé, du colon tutélaire au mal impérialiste, tout paraît cartésien aux yeux des humanistes, conjuguant au présent verve de leurs ennemis. En cet étau d'antinomique conviction, ils fomentent une sélective tolérance, ne régnant nullement leur funeste caution, récoltant colombins de putrides semences. De luttes en acquis, de la base au sommet, notre histoire façonne les mœurs de demain. Ni bannière étoilée, ni charia dévoyé n'aura tel héritage un jour entre les mains.